Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Ua ntej no tsis muaj dab tsi thiab na yom, tab sis kuv yuav tham txog qhov uas no peb mus tua nas tua noog peb thaij na yom, peb thaij yom. No muaj ib tug phooj ywg no ces nws tshooj YouTube hu li no na yom, ces nws kom kuv qhia no ces kuv ho los qhia me ntsis, kuv vam thiab cia siab tias nws yuav tsum pom thiab yom. Nws pom no ces nws ho mus kawm li qhov kuv qhia thiab nws mus yuav qhov kuv qhia rau nws na yom. Kuv xav tias yog qhia hauv sau ntawv xwb ces yeej qhia tau tab sis mas ntev ntev ces hnub no kuv thiaj muab coj los ua ib qho no video no qhia rau tus kwv tij thiab tus kwv npawg ntawd thiab yom, qhia rau cov uas tsis tau paub thiab na yom. Ces lub no peb coj mus thaij tua nas tua noog rau looj rau yog phom, tsis phom dab tsi los yeej tau tag nrho yom, ces tab sis mas koj tsum muaj lub no koob yom, koj muaj lub koob koj muab ntawd coj los dhos rau thaij yom. No raws li kuv paub mas peb ua ua tsis tau yom, peb ua mas yeej ua laib tab sis mas coj mus thaij mas thaij tsis thaij nyuab no yom. Ces hnub no kuv ho los qhia ib qho, los yog kuv ua ib qho nim no video no qhia rau peb sawv daws yom, leej twg tsis tau paub los ho los kawm thiab sib cog los saib thiab, ho leej twg paub no los ho zam txim thiab no yom. Ces kuv qhia rau sawv daws na yom. Ces lub no na yom, lub no ces yog lub koj mus yog hav zoov yom, koj mus tsham zoov tsham tsuag tej, koj mus thaij tej nas tej noog, tej tsiaj koj xav tua no coj los cia rau yus saib los yog coj los rau hauv YouTube no yom. Ces kuv lub ces zoo no xwb yom. Lub no yog kuv yuav na, lub no yog kuv yuav na, lub no kuv yuav. Thaum peb yuav ces nws tsis muaj daim daj daj no na, daim no ces yeej tsis muaj na yom, nws muaj txij qhov dub dub no rov qab los no xwb. Ces no koj yuav los txog ces koj muab daim no thiab koj daim no coj los muab xov tooj tso rau koj coj los piv kom haum thiab kom pom zoo zoo. Koj muab piv kom haum yom, koj muab looj rau lub no na, koj muab looj rau koj lub koob tsom no na yom, lawv koj rab phom no koj muab looj li no rau pem no kom haum li no ces koj muab koj xov tooj tso no rau ces tso sab tom no rau ces no koj muab piv los piv mus koj muab saib zoo thaum twg yog haum lawm na, yog pom khav khav pom zoo lawm ces koj mam li muab cov no, cov peb lus Nyab Laj hu tias kiaub nab khoob haib no na yom. Ho raws li lus Nplog mas kuv pheej hnov lawv hu tias yam kaus no yom, coj los lo raws cov ntug no yom, lo raws cov ntug no, lo raws cov ntug no ces kom nws khov khov na yom. Yog tias koj lo nej tsis khov no ces koj mus yam cov suab puam na yom, suab puam na yom. Cov suab puam los yog peb tias lus Nyab tias cov kab no na yom. Koj muab coj los tshau kom nws mos mos tsawv ces koj coj los, yog tias nws tseem ntub ntub no noo koj coj los kib, koj coj los sub kom nws qhuav na yom, ces koj coj los nphoo rau tshab plaws no ces koj muab cov kiaub nab khoob haib no coj los no cam rau kom nws khov na, ces no khov khov ces zoo heev os. Ces no kuv pom lawv ib txhia lawv ua na yom, yog lawv ua ces lawv tsuas ua tias lub xov tooj no nws looj nram lub qab no xwb yom. Looj lub qab no ces koj muab kho tsom li no rau pem ces koj muab xov tooj tso nram qub qab nram no xwb ces koj thaij mas thaij nyuab heev na yom. Koj thaij tsom los tsom mus thaij ntev ntev koj thiaj pom tus nas tus noog ntawd. Kuv pom lawv ib txhia thaij ces ua li ntawd ces tus nas tus noog koj pom dheev ntua thaum tus nas tus noog twb ya lawm ces koj nyuam qhuav pom no xwb twb ya lawm na yom. Tsis zoo li koj tso sab no na, koj tso sab no ces koj tsom no nram lub qab no, nram lub qab no mus ces zoo ib li koj tsom lub koob no xwb thiab. Ces qhov tom nws yeej thaij tom no mus lawm ces koj yeej uas thaij laib tag nrho na. Ces lub no mas ib lub zoo heev na yom. Ces no uas tus nqi kuv yuav, thaum kuv yuav mas yog li 205 nyiaj Nyab Laj na yom. Tab kuv yuav ntev no thiab ho tsis paub tias tam sim no seb nws ho pheej yig dua los nws kim dua kuj tsis paub thiab. Leej twg nyiam los los ho mus nug tus no, tus tswv no yog los yuav laib tau no ib pliag no mam qhia tus tswv rau nws tshooj YouTube rau nej mus saib thiab, nej mus saib nej ho hu rau nws tham ces nws mam xa rau nej. Nws muaj ob peb thwb os, nws muaj ib thwb ob peb thwb nkaus no, tsis yog ib thwb no xwb, muaj ob peb thwb nkaus es nej mus saib hauv tus tswv tshooj YouTube hauv nws muag cov no na yom. Ces nej leej twg nyiam no ces nej mam hu nrog nws tham ces mam xa rau nej xwb na. Mas lub no mas thaij tau zoo heev li na. Lub no ces ib yam pas tas kuv tham nej muab lub xov tooj, nej los tau li kuv lub no na yom, ces muab lub xov tooj coj los tso rau no ces nej cia li tsij no rau pem ces, tsij no rau pem ces nej kho ceem kom tias nws zoo ne, kom tus lub koob thiab nws tus, lawv tias tus zauv koos no kom nyob kom nws sib ncaj na yom. Nws sib ncaj ces kom zoo, pom zoo ces koj mam muab tus ntsia no yom, muab tus ntsia no, muab ib tug ntsia no thiab, muab tus ntsia ntswj no rau kom khov na, kom khov ces koj ev mus koj tseem ua li cas deeg li cas los nws yeej tsis tias yuav puas rau koj ne, yog tshwj xeeb tshaj thaum uas tsuas li koj muab qhib rov qab xwb, koj tseem qhib koj nyiaj kom khov rau ces nws yeej pom mus tas li na, ces yeej pom zoo heev na. Ces leej twg nyiam los ho nyob noog mus yuav thiab, leej twg tsis paub los sau ntawv rau kuv mam qhia dua thiab na yom. Ces dhau no mus ces kuv los qhia tus tswv YouTube Nyab Laj no rau nej cov tseem xav siv li kuv siv no mus yuav na yom, mus yuav mus noog tau na. Es kuv mam qhia rau nej na. Na ntawm no ces xws li qhov nws tus tswv muag cov ntawv na yom. Ces nws lub npe YouTube ces sau li no na yom. Nej cov paub lus Nyab Laj ces nej kuj, thiab paub ntawv Nyab Laj ces nej kuj sau li no. Nws twb tawm nws lub npe YouTube no rau ntawm xov tooj no ces nej kuj hu li no mus rau nws xwb na yom. Ces nej qhib hauv nws tshooj YouTube ces muaj no ntau nyob hauv ces yeej muaj npawb xov tooj tib si hauv, ces nej mam li mus hu rau nws ces nws mam xa rau nej na. Ces tus tswv yog nws lub npe YouTube sau li no na yom. Ces nej mam ho mus saib rau. Ces nws muag cov li no na yom, cov no ntau li no na. Ces uas nej nyiam los ho mus noog na, es kuv los ntsib nej li no xwb na, es peb mam sib ntsib dua. Thiab cia siab hais tias nej pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube no thiab yom. Peb sib pab txhawb dag txhawb zog thiab na, es no nej pab kuv share thiab ho pab tsa ntiv tes rau kuv thiab yom. Ces peb los sib ntsib li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus na yom. Leej twg tsis paub no los ho qhia rau, sau ntawv tuaj qhia rau kuv thiab kuv mam ho qhia nej dua na, es peb sib ntsib dua. Nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg.